Was schaust jetzt du da an? Skispringer. Aha, weil des genau dei Sport is, gell? Ha, machst di jetzt lustig über mien Bauch, bloß weil ich ko so Federgewicht bin wie die da? Na, weil du doch selber so e schöne Schanzen hast. Ha, ha. Hey, was schaust denn du da? Ja, Skifahren. Skifahren? Ja, interessiert di des? Du tust doch gar net Skifahren. Ja, jetzt nimmer, aber früher. Okay. Seit ich di kenn, bist du noch nie Ski gefahren. Also, ja, wie s' mit dem blöden Kunstschnee angefangen haben, da hab ich damit aufgehört, weil mir dann eben die Knie so weh da haben. So, so, Kunstschnee. Was soll jetzt des heißen? Dass des eher an deiner Wampen liegt. Is ja klar, dass dir mit dem Gewicht die Knie weh tun. Ach, so ein Schmarrn, des hat überhaupt nix mit meim Bauch zum tun. Ach so, ja, dann mach doch einmal Kniebeugen wie beim Skifahren. Kniebeugen. Aha, da schau her. Wenn sonst nix is. Pass auf. Oh. Des waren vielleicht grad drei, gell? Es war grad e kurze Pisten. So, so. Skifahren, genau. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.